Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Wisatawan Magetan. Nah, kita ada di air terjun Jumok, tepatnya di Desa Puntodoro, Kecamatan Pelausan, Kabupaten Magetan. Oke guys, nah ini adalah kesempatan luar biasa bagi kita bisa nyampe di sini dan singgah di sini melihat suasananya. Nah, air terjun ini masih alami guys. Jadi masih alami, belum tersentuh sama sekali. Ini tingginya sekitar 20 meteran ya, kurang lebih 20 meter. Kurang lebih ya. Nah, sepanjang sana di bawah sana itu pertanian yang lagi digarap, ada kentang, ada apa itu? Pokoknya sayur-sayuran gubis, bunga kol segala macam. Oke. Nah, ini adalah keindahan alam Magetan. Air terjun Jumok. Nah, ini masih gratis guys, masih free. Kalau mau ke sini monggo. Gratis, melihat air terjun gratis, mana ada selain di sini. Ya, aksesnya, tinggal aksesnya dan kemauan aja ya. Jadi ini sebenarnya tidak terlalu jauh dari jalan Desa Puntodoro, sebelah sana aja nih. Sekitar 200 meter. Nah, 200 meter, nah itu tuh yang jualan pentol itu, tak zoom ya. Nah, itu yang jualan pentol dari sini ke sini sekitar 200 meter. Jadi kita letaknya ada di pinggir jalan, guys. Jadi di pinggir jalan, luar biasa. Keren. Ya, itu perjalanan kita mengeksplor Magetan tidak sampai di sini saja, guys. Jadi kita sering belusukan di tempat-tempat yang sebenarnya berpotensi luar biasa kalau dikembangkan dengan luar biasa. Nah, di sini ada juga yang di sana itu air terjun yang lebih tinggi. Cuma sayang di sana kering, guys. Jadi mungkin bisa dikondisikan seperti apa, bisa dialiri air dari sarangan atau dari mana, terserah di mana mengakali dan mengatasinya. Karena potensinya ada di sini nih, potensinya ada. Ini air terjun sebenarnya. Itu lebih tinggi, sekitar 150 meter guys, kurang lebih seperti itu. Tinggi banget. Oke. Nah, ini udaranya adem. Oke, adem. Nah, ini view di sekitar tadi air terjun yang di Desa Puntodoro tadi. Namanya apalah? Aku lupa, soalnya namanya secara komersil belum ada, tapi menurut penduduk sekitar gitu aja tadi, sempat lupa. Soalnya pelangnya nggak ada. Oke. Nah, ini dari Desa Puntodoro itu istimewa. Jadi ada di antara lembah ini sama lembah, jurang ini sama jurang ini. Dia di tengah-tengahnya. Dan udaranya adem. Oke guys, kita telusuri bareng-bareng. Kita lihat lagi air terjun yang tadi. Nah, ini kalau dari samping ya, ini kita lihat yang dari depan. Luar biasa. Oke guys, itu aja perjalanan kita hari ini. Jangan lupa like, subscribe, di share, dan juga di komen-komen. Jangan lupa juga di share ke seluruh Indonesia, tahu kalau di Magetan ada potensi yang luar biasa yang perlu digarap, yang perlu dilestarikan, dan perlu apa aja lah pokoknya. Yang penting itu positif ya guys. Oke, kita sampai jumpa lagi kesempatan. Kita sambil turun guys. Sebenarnya Magetan tuh luar biasa, potensinya luar biasa. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.